Istor. Mekanik Nonna. Ampart eo Nonna war ar matematikoù, ar mekanikoù hag ar jedadennoù. Plijout a ra dezhi kaout mennozhioù, diskoulmañ skoulmadoù ha krouiñ tarzhadennoù. Nonna, reiñ a ri boued d'ar pesk? Marnaoniet eo. Eme Tadig. Sevel a ra ur mennozh e empenn Nonna, ijinourez anezhi. Ha ma savfen ur mekanik aotomatek da voueta divi va feskig? Hep gortoz e krog da brederiañ. Mennozhioù, mennozhioù, a-gleiz hag a-ziv, birviñ a ra he c'hempenn. Setu penaos ez eio an traoù. Eme Nonna. O tont en-dro eus e labour e lako mammig hec'h alc'hwezioù war ar bouezerez kozh. Unan. Va fouezerez kozh-Noe. Daou. Ur sailh. Tri. Ur voul. Pounner eo. Pevar. Va mean-touch, galloudus-meurbet. Pemp. Ul loa-bod evit ar soubenn eur. Malo va feroked. Sot eo gant ar silzig. C'hwec'h. Boued evit ar pesked. Divi va fezh bihan. Sevel a reio an tu skañvañ eus ar bouezerez ha bountet e vo ar sailh. Kouezhañ a reio ar peurrest evel dominoioù. A-benn ar fin e tigoro ar voest hag e kouezho ar boued en akwariom. Ha setu maget va fesk. Netra simploc'h, neketa? Ne chom mui ken da staliañ pep tra. Eme Nonna. Met aet eo Divi diwar wel? Kae da deurel ur sell e kambr Nonna, pajenn 45. Ha gwelet a rez he fesk?